segi sko, þetta kósi, það það. Ég fer í húsin þetta með hliðina strákar. Einn að lenda mér, einn að lenda mér, einn að lenda mér. Nei, heyrðu, strákar! Ég opna ekki fallhlífina maður. Nei, hann tók mig út. Þetta byrjar ekki vel hjá bíl. Heyrðu. Ég er svo, þú veist, ég er ógeðslega lítið til í þetta. Ég ætla bara að vera hreinskilinn. Ég geði til í þetta. Ég er ógeðslega mikið til í þetta. Ég segi skál. Ég segi skál líka. Skál. Skál, drengir. Skál. Hvernig er það að borða þetta? Er það að tyggja bara kristið upp úr? Hello, captain. Strákar! Æi! Guys, bíða þess. Stoppa þess, bíða þess. Nei. Jó, bíða, ég ætla að ná í pappi. Eru Freyju Karmelu skotin að fara? Strákar, stóknin er alveg flöytur. Alveg fyrir hérna. Ég held yfir PC-tölvu og góa líka. Þetta er allt út allt, sko. Klístraði puttur og þetta er allt í vitleysu. Já, svo maður líka bara að drekka eitthvað heimabrugg frá kös, maður veit ekki, þú veist, við erum bara live hérna, sko. Hefur þú út að lenda hérna hvað það vilja? Tjátti var að spyrja hvað það er mörg prósent, það veit það engin, sko. Nei, ég myndi gíska að það væri líklega svona 80-90%. Já, örgulega. Þetta er örgulega bara uppþóttalögur og eitthvað. Nei, nei, þetta tasted goddamn good. Já, það er örgulega góð. Eitt ánægð. Það er takkið. Jó, þetta er púss, strákar. Þetta er púss. Þetta er ekki að hanga á brunni og snæpa. Ok. Ok, þetta er púss. Við lentum allir að vegna um hvað, svo deitt, þetta er lengst í vekkur í Evrópu. Hæðu, ég draf einn og draf þyrluna. Ég dána einn upp á þaki. Eru tveir upp á þaki? Ég er einn þetta strax, ég er einn inni. Ég gaur upp á þaki ennþá eða? Já, tveir gaur upp á þaki. Take it! Take it! Ég er búinn að kleyma á húsið, ég ætla að kaupa og klöstra þakið. Ég ætla að klöstra þakið. Jú, þeir eru tveir hérna. Þeir eru tveir með klöstra. Já, nei, ég var að kaupa hann. Já, klöstra þakið. Þeir hoppa niður. Hver komin inn hjá mér? Tveir hjá mér. Það eru inn hjá mér. Dánaði einn með klöstra. Dánaði hinn, team up. Helgjert. Gert þetta. A damn good play, boys. Já. Kaupa self handa? Mér vantar líka, droppa þau. Það þarf að kaupa self handa pít. Það við þið hefða. Droppa þau bara penninn, við kaupum okkur bara. Herru, slakaðu á, kurs. Herru, hei, ég er ekki, lítið. Ekki missa andan, við erum að, ég er til að, ég var að. Ok, ég er farið. Við erum að flýta okkur í loadoutið. Nei, reconnect controller, byrju ég... Nei! Nei! Gas. Nei. Ég er í gasi með controllerinn. Ég er komin í controller. Vaknaðu maður! Nei! Komi. Hversu slæm tímasetning var þetta? Rosalegt. Gaur, hérna, hér ekstar. Hey, við sjáum hann. Hva? Það er inn í húsin hérna, afsjöngulur. Stjöld, bráð með maður. Strákar, veit ég var að lenda í horror, sko. Hvað? Gekkstu hann að bregðu kistuna? Þetta grínast. Kom bara einhver vofa maður brjálu. Veistu, við sjáum það á streaminu, sko. Já, ég er, var þetta ekki löggustöðin heim? Heim. Ég er ekki lár. Take me home, June. Lenda á rafmagnsstaurinn þarna, en það er bara það sem gerist þegar klukkan er 20:01. Nei, heyrðu! What? Ég á drepur á... Snæfður? Nei, ég á drepur á þyrlu! Ég heyrði aldrei í fýtt. Hillinu. Það verður að skjóta mig alltaf þessi. Á appsýðunum. Hér. Tók skjöld á honum. This is how we do. We make a movement at the fool while we up in the club. Down, ha ha ha!
Dánaði gæja sem var að keyra bílinn. Það er einn inn á bláu. Hvert erum að fara? Hvert erum að fara? Nei, Norrok. Ekki svara mér. Ég ætla að segja þér hvert erum að fara. Norrok. I'm the leader. Erum ekki að Lóðbótt, ég er til. Hún er bara að leita næstu hólu til að fela svo hérna. Heru, ég er með hæsta, Hversu mörg skott? Ég er með hæsta damage hérna. Hversu mörg skott þarf maður til að vinna þessu húleggi? Ég er bara að skjóta gæja. Hversu oft þarf ég að skjóta þessu gæja? Komið með Róli, hvað ertu? Það er þyrla, það er önnur þyrla að reyna að drepa mig. Helvítis þyrla, maður. Jesus fucking Christ, maður. Hvað er að gera? Óli, ég næður ekki. Ég þólið ekki. Þyrla klára, hvað það? Það er gaur sem er fullori maður sem er með brúðu hand og grímu að klára mig með þyrla. Þetta er svo asnarætt, ég hefna tengd over í heimsókn og hún og konan eru niðri að spjalla og horfa sjónvarpið okkar og ég kem sprettandi niður ykkert megin, náði ykkur að pipakökur og náði ekkert að spjalla við hann, ég er live hérna sko, ertu hvað? Nei, við erum live sko, já, svona í beinni útsinningu og svo, gera hvað? Að ég er að spila tölvuleik með strákanu og við erum einhvern veginn það. Skildi svo lítið því þessu hvað var að gerast. Eitthvað gæi bara að búa með gel og sjótt að ná í pípaköku, bara miðja nótmaður. Það er svona seint á kvöldi. Þetta bara er ekki hægt, við erum bara fullandi menn. Þetta er eitthvað sem við tökum bara á kassan. Já.